un daño estructural. ¿Por qué? Porque se pueden hacer una reparación como es la de este tanque, que es una reparación a base de arenas silicocuarzosas y pastas epóxicas específicas para este tipo de hidrocarburos, donde se restituye el calibre total del tanque, se vuelve a restituir todos los calibres y se hace un recubrimiento total del tanque. Este tanque fue recubierto, fue reparado y tiene una garantía de 10 años a partir de su reparación.